Aziyar video ot añára saiyum de how many, how much ore saiyum. Tóile añára dag di félai buzíte asan óibo. How many mani hodún en hoidiya, how much mani hodún. Tóile dinuwanor mani hodún en hoile ibá mani ki, ibá mani ki, ibá kiyólla estemal ó, ibá kiyólla estemal ó, yián ore añára cúndor gorí sai, tóile añára cúru gorí. Foila first how many hoóde ibá kiyólla estemal ó en hoile use for countable things. Ze sis niki goni fare de sis asé, inolla hodún en hoiyóre estemal gora fore hoile, e how many ibáre estemal gora foribo. Tóile añára cúru gorí, ek nombor ma hoódde, how many books do you have? Tuáñttún hodún book asé de en hoóddiya. Tóile book hoóde ibá goni fare de sis de yíanolla e how many hoóde ibáre estemal goijjé. How many books, hodún books, do you have, tuáñttún asé. Tóile yala dui nombor. Dui nombor hoódde, how many friends are in your class? Tuáñr class or mazé hodún fuañijja asé? Tóile how many friends, friends hoóde goni fare. Fuañijja hoóde goni fare de tolla, how many friends, hodún fuañijja, are in your class, tuáñr class or mazé asé. Tóile how many hoóde ibá añára estemal goríyum de, ziínore niki goni fari, inore how many loire sual goríyum. Tin nombor, how many pens are on the table? Table or uore hodún holom asé? Tóile holom hoóde ibá goni fare de yíanolla e how many hoóde ibáre estemal goijjé. Yala añára saiyum de how much, how much mani hodún. Use for uncountable things or price. Price olla do sirbis olla estemal óibo deri. Ziínore niki goni no fare, inore estemal óibo deri. Ek nombor ma hoódde, how much water do you drink? Tuñí hodún fanire hoó en hoóddiya. Tóile añára fani hoóde ibá goni no fari yíanolla e how much hoóde ibáre estemal goijjé. How much water, hodún fanire, do you drink, tuñí fiyo, hoó. Tóile fani hoóde ibá goni no fare, hétolla how much ore estemal goijjé añára. How much ibáre añára hoçé estemal goríyum, ze sis niki goni no fare, inolla estemal goríyum. Number two. Number two ma hoódde, how much money do you have? Tuáñttún hodún thiañ asé? Thiañ hoóde ibá goni no fare de héçe uncountable noun ot foijjé. Hétolla how much ore estemal goijjé de. How much money do you have? Tuáñttún hodún thiañ asé? Tin nombor, how much is this chocolate? E chocolate ibá hodún? Damore estemal goijjé deriya. How much is this chocolate? Chocolate ibá hodún? Acá gorí aziyar video wa onorattú kúbi bála laiggé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.